Gua breaking news in pay tuɔk cu jɛ pal ruec jɛ subscribe mi ci yɛ liŋ kiɛ bɛ ci ci. Bi na ruac kɛ thuk li̱thnä. Bi na ruac kɛ thuk jalapnä ba ku liŋ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn wä nɛnɛ mi nyieeny kɛ nɛy ɛ ja̱ŋ ci nyieeny ni kɔn kɛ kumɛ. Ba video ni ti kɔn ti ca lɛl ɛ kɛn ja̱ŋ ba kɛ expose at this time ba kɛ nyuɔth wäl. Video ni kiɛn kɔn ya̱r mɔ kɛ kaki mi kɛn ruac kɛ thuk ja̱a̱n thi̱n bi wäl kula wi̱c jɛn nɛnɛ thuk ja̱a̱n cɛ thuk li̱thni kä cɛ thuk jalapni. South Sudan tɛkɛ thuk da̱rä kärɔ̱diɛn. South Sudan tɛkɛ English mi ca internationally kɛnɛ Arabic. Nɛy ti ruac kɛ thukdiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Cikɛ kɛ kɔn ruac kɛ thuk da̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä nyieeny ni kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ ci nyieeny ni kɔn kɛ kumɛ low. Nɛnɛ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ läth thi̱n ɛ bum banɛ jɛ express ba la̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Banɛ jɛ la̱r jiranä kɔn diaal. Banɛ kɛ naŋ video ni banɛ kɛ nyuɔ̱th kua̱r jiranä kɔn diaal kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal ɣöö jɛ nu ɛ duunda cɛ duunda kɛ kumɛ low duunda duunda kɛ ja̱ŋ. Kä kɔn kɛ ja̱ŋ a cɛ pay tuɔɔk walɛ. Duunda kɛ ja̱ŋ te dee thi̱n kɛ thäŋ ni ciɛ la nyiey nɛy ɛn ɣöö nɛy ci rɛy te mac. Nɛnɛ kumɛ cɛ kulɛ wä yuth kɛ ɣöö kuäärä ja̱ŋ. Cɛ wä naŋ ɛn duŋ kuäär ɛn duunda duŋ dhɔaara mi derɛ kulɛ da̱a̱n ɛ kɔ mi derɛ rëë ni kɔ kɔn ja̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛmɛ nyiey nɛy ɛ jiäkɛ cɛ kulɛ jiɛɛn cɛ thok duëël ɛ kulɛ wä support. Ɛn täädi mɛ mëëdan ka̱n jɛ kɔl arɛ mobilization duŋ international. Ɛ tɛɛmɛ ni kɛ juɔmɛ ci ruac kɛ yɛ thi̱nɛ. Amanɛ wä nhiam. Bä tuunä min cɔalɛ international mobilization. Bä ruac kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä, bä ruac kɛ thuk jalap, bä ruac thuk li̱thni kɛn diaal bä ruac kɛ kɛ. Bä tuunä min cɔalɛ international mobilization. Ba liŋ ɛ jalap, ba liŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱r, ba liŋ ɛ juɔ̱rädiɛn kɛ thuk jalapni, ba liŋ ɛ na diaal. Ci bi ruacdä kɔ thuk nuɔɔrä kärɔa ci duundan cɛ ro̱ŋ mobilization dan cɛ ro̱ŋ. Kɛ luk ɛ thi̱n. Nyamɛ cɔal i̱ Nyandɔw ɛ thi̱n ɛ tuut diaal ka thi̱n. Ŋän bä step kuany bä wä kä min cɔal i̱ international mobilization. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Bä jiɛn from that step. Bä wä kä min cɔal i̱ international mobilization. International mobilization cɛ bi la̱t ni kɛ yɛn ti bä la̱t ni pa̱ny ŋun ɛmɛ. Muɔ̱ɔ̱ŋ wä yɔr kä wä mam cɛ ben dhɔrun kɛ cɛ ben dhɔru. Bänä ŋän kɛ international mobilization ci bänä ŋän kɛ wä bänä ŋän bä bä ruac nä ŋän kɛ ji̱ kärɔadun. Bänä ŋän kɛ wä nɛ ba bä go̱r nä support kɛ international mobilization kɛ dhɔrɔ ti thi̱n ɔ. Whether ɛ Canada, ɛ Europe, ɛ Australia, ɛ ni Ethiopia, Uganda, ɛ ni ɛ gua̱a̱ cɛ go̱r gua̱a̱ ca go̱r wä na thi̱n ɔ. Banɛ wä thi̱n kɛ ja̱ŋ. Kä dhɔr bä kɔakɛ jɛ banɛ jɛ kɔa. Dhɔr mi kɔakɛ jɛ banɛ jɛ kɔa. Ca kɔn dhalɛ kɔɔdɛ kɛ thuk li̱thnä, ca kɔn dhalɛ kɔɔdɛ kɛ thuk jalapnä, ca kɔn dhalɛ kɔɔdɛ kɛ thuk ca go̱rɔ. Banɛ jɛ kɔa dhɔr mi ca go̱rɔ banɛ jɛ kɔa. Cɛ la yɛ Franklin tɔ di pany. Ko̱r wun ci ram budɛ nɛ ɛ dɛn tuaŋ ɛn duɔ̱ɔ̱rä ɛ kä ji̱n nɛ nɛ. Ba lar ni yɛ mi thuɔ̱k yɛn nuɔ̱ɔ̱rä step by step. Canɛ thuɔ̱k kä internal, internal bi dhɔl te thi̱n. Ba lar dhɔl piny. Ba lar dhɔl piny. Ɛn täädi mɛ banɛ wä kä international mobilization. Canɛ thuɔ̱k kä internal mobilization, banɛ wä kä international mobilization. Please drop your comment. Kiɛ mɛn car mathin kä kuec share.